Sama-sama keyboard mechanical, tapi kok beda switch ya? Ini nih, perbedaan switch red, blue, dan brown. Yang pertama, switch blue. Kalau switch blue ini tipenya tactile, jadi dia itu kliki pas ditekan. Ya walaupun rada berisik sih, cuman sensasi ngetiknya dapet banget. Kebanyakan blue switch ini dipakai buat main game strategi. Yang kedua, switch red. Red switch ini tipenya linear, jadi nggak berisik waktu ditekan. Dan kamu tuh nggak perlu effort banyak buat neken di keyboardnya, karena red switch ini sensitif. Cocok banget nih buat kamu yang nggak suka keyboard berisik. Dan yang ketiga, switch brown. Nah, brown switch ini gabungan dari red switch sama blue switch. Jadi dia itu nggak ada sensasi kliki waktu ditekan, tapi feel bumpnya itu tetap kerasa. Sebenarnya masih banyak lagi varian warna switch pada keyboard mechanical. Cuman yang biasa dipakai dan biasa ditemukan ya 3 warna itu. Kalau favorit kalian, switch yang warna apa nih?